tsis tu siab rau koj, vim hais tias kuv yog neeg txom nyem, ces ntshe kuv yuav tau tso koj mus. Kuv tsis tu siab rau koj li os tus hluas. Yog hais tias koj hlub kuv ces ntshe koj lub neej yuav poob qab koj thiaj poob tej ywg, yuav ua lub neej poob qab tshaj ntshaw luag noj luag haus. Txawm hais tias koj tso kuv lawm los kuv tsis tu siab rau koj. Txawm hais tias hnub no kuv yuav ua ib lub neej nyob zoo li tus neeg ruam thiab tus neeg vwm, es nco nco txog koj los kuv mam li tsis nco koj lawm. Txawm li cas los thov kom hnub no koj tsis txhob txhawj txog kuv thiab tsis txhob nug kuv moo lawm mog. Kuv ces yog tus neeg pluag pluag txom txom nyem, yog neeg tu ntsoj tu ntsuag ua lub neej poob qab tshaj, ces ntshe kuv yuav ua ib lub neej nyob txom txom nyem, ntsia ntsoov koj rau luag ua neej lawm xwb os. Kuv ces ua lub neej txom txom nyem, ces ntshe kuv yuav tau ua lub neej nyob raws li kuv txoj kev pluag lawm xwb os mog. Yog hais tias hnub no koj tos kuv ces ntshe koj lub neej yuav lawv qab koj tej phooj tej ywg lawm xwb os. Es me nkauj Hmoob tus neeg zoo zoo nkauj li koj thiab ntxim ntxim hlub li koj los ua cas koj haj tseem yog tus uas muaj muaj txoj hmoo thiab koj tseem yug los tau yim neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Es ntshe tiam no tus neeg txom nyem thiab pluag khaub hlab li kuv yuav tau nco nco koj lawm xwb os mog. Ua ib qhov chaw mob rau kuv lawm xwb os. Ua cas tiam no lub ntuj yuav muab kuv rau txim los rau tej lub sij hawm zoo li no? Es koj tsis txhob tu siab mog. Txawm hais tias hnub no koj tsis tso kuv los ntshe kuv yeej yuav tso koj. Ua cas es kuv yuav tu siab rau kuv lub neej thiab kuv tus kheej ua luaj li os me nkauj Hmoob a? Txawm yog li ntawd los kuv yeej tseem yog tus neeg uas qeeb ib kauj ruam thiab txom nyem heev rau koj li lawm, thiab ntshe kuv yog tus ua neeg los lig heev rau koj lawm xwb. Me nkauj Hmoob, yog hais tias koj tau hnov kuv tsab xov thiab kuv tsab moo no, koj tsis txhob nug kuv moo ntxiv lawm mog. Es me nkauj Hmoob, tiam no ces ntshe kuv yuav tau ua ib siab tiag tiag lawm xwb os. Txawm hais tias ua tsis tau ib siab los koj twb tso kuv no lawm os, ces ntshe yuav tau ib siab tso koj mus raws li koj txoj kev npau suav thiab koj txoj kev ntshaw lawm xwb os me nkauj Hmoob tus neeg dai kuv siab. Txawm hais tias hnub no wb twb sib tso lawm los ua cas kuv tseem ua tsis tau ib siab li os nkauj Hmoob a? Es ua cas kuv tseem nco koj ua luaj li os? Yog hais tias thaum ntawd kuv tsis txhob yog tus neeg txom nyem ces ntshe kuv twb yog tus koj hlub lawm os. Txawm hais tias wb tsis tau sib yuav los koj yeej yuav muaj ib hnub nco kuv xwb. Txawm hais tias 9 hnub 10 hnub koj tsis nco txog kuv lawm los muaj ib hnub luag ua rau koj noj hno ntxuag kua muag ces ntshe koj yeej yuav nco nco txog ib tug neeg zoo li kuv. Txawm li ntawd los kuv tsis tu siab li os. Es leej muam, chim no es ces ntshe yuav tshuav kuv lo lus hais rau koj lawm xwb os. Leej muam tus neeg ntxim hlub, leej muam li ntawd tus neeg muaj muaj hmoo thiab zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub li koj ces rau siab mus ua koj lub neej thiab mus pib koj lub neej kom zoo zoo os mog. Nyob li ntawd kuv ces ntshe yuav ua ib lub neej nyob ua nraug los li no. Txawm hais tias koj pom tau tej tog kev los koj tsis txhob thuam thiab tsis txhob hnov txog kuv os mog, vim hais tias kuv yog tus neeg pluag pluag ces txawm hais tias kuv nyiam nyiam koj thiab nco nco koj los twb tsis yog tus koj hlub ib qho li os me nkauj Hmoob a. Txawm hais tias kuv nyob ua tus neeg tsis muaj poj muaj sev los kuv yuav tos kom txog thaum koj thiab kuv wb tsis muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb yaj ceeb no lawm os me nkauj Hmoob. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mam li xaiv dua daim ntaub dua ntawv tshiab los yog tus neeg uas koj hlub hlub thiab yuav ua tus neeg uas koj muaj peev xwm li koj lub siab nyiam siab ntshaw, koj thiaj tsis tau nyob mus ua lub neej ntsia kuv thiab thuam kuv li tiam no lawm me nkauj Hmoob. Txawm hais tias hnub no los yav tom ntej es koj yuav mus pib dua koj lub neej lawm los thov kom koj tus txiv neb tsuas sib sib hlub xwb, es neb tsis txhob muaj txoj kev sib ntxub ces twb zoo zoo kuv siab lawm. Tiam no ces ntshe kuv yuav tau ua ib siab lawm xwb os. Nkauj Hmoob tus neeg uas dai kuv siab.